dilakukan secara berkala untuk mencegah penyebaran virus corona. Selama penerbangan, Bapak dan Ibu dimohon untuk menempati tempat duduk sesuai dengan boarding pass, hindari menyentuh barang bawaan milik penumpang lain, mencuci tangan dengan sabun atau menggunakan hand sanitizer, membatasi mobilisasi dan interaksi, serta menjaga jarak dan menghindari kerumunan termasuk pada saat menggunakan kamar kecil. Selamat datang di penerbangan Garuda Indonesia. Sesuai dengan peraturan keselamatan penerbangan sipil, di depan Anda, pastikan bagasi Anda tidak menghalangi pintu keluar dan lorong kabin. Pastikan juga Anda selalu dalam posisi duduk saat pesawat bergerak di darat, lepas landas